No, całe życie przeżyć i nie wiedzieć, że ktoś jest z rodziny. Mówię, tak podobni jesteśmy do siebie. Nawet moje czerwone nosy mam. No i tak dużo myślę. Położę się spać, tak bujam w obłokach. My z mamą nie liczyliśmy, że brat żyje. Takie niespodzianki są. Pamiętam sen. Kiedy byłam w sierocińcu, śniło mi się w nocy, że widzę moją matkę, siedzi na pięknym fotelu i mój brat siedzi na podłodze i położył głowę tak na jej kolana. I ona widzi, i ja lecę i muti. To ona mi mówi, ty nie wchodzisz, nie, idź stąd, to nie dla ciebie. I wtedy strasznie płakałam, ale to jest sen, który nie mogę zapomnieć. Zawsze miałam takie źle uczucie, co mnie mama nie chciała wziąć. Tak chciałam z nią być. Wisiały chmury niskie i tak siąpił taki deszczyk, który przenikał poprzez odzież, przez wszystko. Inni gdzieś tam spotykali, czy ojców, mężów, czy synów, ale do nas nikt nie podszedł. Nikogo nie było, kto by nas znał, czyż nas powitał osobiście. To było bardzo smutne, bardzo smutne. Мне нравилось, как отец вел свою жизнь, провел. Ну, а мне не велено было быть солдатом. А потому что я спецпереселенец. Вот если бы у меня имя осталось Вальдемар, конечно, они бы знали, что я поляк. Вчера баню принимала, душ. А чего рвется? Чемодан. До воды. До воды подставить. До воды. Комната. Апартаменты. Апартаменты. Ничего. Говорите, что?
Nic nie chcę. Давай, начинай. А чё какой-то молчаливый всё, молчит, да и молчит. Застеснялся, ай. Ну давай, говори. Какие-то вы неразговорчивые. Может, не позавтракали? Не позавтракали. Печально, у меня там жаркое есть. Dzień dobry. Здравствуйте, Damy. Здравствуйте. Ну что, как настроение? Класс. Ой, ну замечательно. Ну что, пойдемте с вами дальше по дорожку отправляться будем. Посмотрите, впереди-то стоит дуб мудреный с цепью золоченой. Но чтобы к дубу-то пойти, нужно на полянку к паутину зайти. На полянке-то, смотрите, паутина. Да, паутина видела берег там. Коль уж выхода найдете, mama musiała zdecydować, kogo zabrać ze sobą do Niemiec. No jej nie wolno było brać dwoje, tylko jedno. Chcieć, nie chcieć, ja byłam małym dzieckiem rok czasu, a mama tak zdecydowała. On tam zupełnie sam został, tam gdzieśmy się rodzili. Утром мы услышали взрывы какие-то, выстрелы, непонятно. Но была паника такая, вот как сейчас в глазах, перед глазами у меня стоит. Люди с ума сошли. Сперва бежали туда, потом кто-то развернулся, эти бегут туда, эти навстречу. Давка, толкучка, значит, там детей и в корзинках, и в мешках несли маленьких. Вдруг мама нас хватает за руки и тоже бежать. И в это время появился отец. И мы уже у ворот были. Еще бы минута, и все. Мы уже были бы в толпе. И только я помню его крик: «Куда?» И вернул нас. И вот это была последняя встреча. Он нас вернул, прочитал мораль маме, что бежать никуда нельзя, надо сидеть на крылечке. И ни шагу с крылечки. Я немного погодя приду. И больше он не пришел. Характеру я похож больше на отца. Во-первых, он был очень аккуратный, дисциплинированный, пунктуальный человек. Ну, он был очень сдержанный, он никогда не ругался. Веселый был. Работоспособный был. Он никогда у него пустого времени не было. Он всегда. Любил очень животных. Любил природу. Он всегда находил место. Вот это вот я хорошо помню его. Мне казалось, что он все может. Хотя такого не бывает. Таких людей нет, чтобы все могли. А мне казалось, что он все может. Пришли ночью.
два человека с винтовками, со штыками, с багнетом. И ровно месяц нас везли. Мы приехали, это было Новосибирская область, Московский район, леспромхоз Тутуяс. Ну и попали мы в лес, в тайгу. Дали маме в руки топор и пилу. Она не знала, как ее взять, с какой стороны. Ну и все, и пошла лес пилить. В туфлях на высоких каблуках. Долго не было, мы не знали вообще ничего, где, что, как, никаких признаков не было. Потом вдруг получаем письмо. Отец нашел через Красный Крест. Первое письмо мы получили в конце 40-го года. Он пишет нам, нас формируют, обмундировывают, скоро получим оружие и, видно, поедем на фронт. Мы получили письмо с Саратова, потом получили с Ташкента, потом станция Луговая, потом Мирза-Аки, а потом получили в Багдада письмо уже, с Тегерана. Вот часть писем, значит, у меня нету часть писем, потому что мама боялась, мама представит письку сразу. А вот потом, после 45-го года, я все письма уже, они у меня сохранены. Мы сейчас попьем чай, ну и там через часик, может быть, пойдем в гараж. Я тебе позвоню. Недолго, мы там, ну, надо, открою щит, вроде ремонтируем свет. В гараже как, погреб ходил? Нет, свету нет. А у нас есть? А у тебя есть свет? Есть. Ну, наша жила сгорела. Угу. Ну, ясно. Ну, еще что? Ну, еще что? Что не попробовать ли нам свет переделать? Вот когда с летом потеплее будет, соберемся, наружу его вытащить. Вот как на ваших сделаны и на этих, на панельных. Вывести наверх. Снег идет, дождь идет, ветер, холодно. Мы 6 дней не ели, нечего было. Мы так-то были полуголодные, а тут 6 дней во рту крошки даже не держали, ничего не было. Вот это уже голодная смерть приходила. Председатель подходит, спрашивает у мамы, чешничка в сельсовет пойдешь работать? Мама говорит, да пойду, а куда деваться? Да, вот тут у нас немножко просветлело. Обход. Так, а вход-то есть, раз выход есть. Ну, значит, все работает. Значит, тут работает все, а света-то нету. Мы посмотрим. А света-то нету, значит, вот. Все. А Юрка посмотрел, не сказал, свет ее есть. Ну, а я не откуда ее знаю. А он же возвращался. Ну, он прошел мимо, и все, а мы у нее не спросили. В 45-м году, я не знаю, могли мы вернуться или нет, по-моему, даже речи быть не могло. Тогда даже заикаться нельзя было. Позже мы могли вернуться. Могли. Мы правильно сделали, что не вернулись. Папа-то наш возвращался в Польшу. Он прожил там ровно 4 дня и уехал в Лондон обратно. И прислал нам письмо. Он, значит, написал, что им жить в родном краю преследуемым, лучше на чужбине вольным. И отец быстренько вернулся в Лондон, и больше он никогда не ездил в Польшу. Никогда. Мы долго обсуждали этот вопрос. Ехать, не ехать, ехать, не ехать. Мама нам
Адира сказала, я бы не поехала. Почему? А вот вы забыли, как мы сюда приехали? Нет, не забыли. А вот мы приедем, там точно в таком же положении будем. Первое, мы были чужие долгое время. Чужие мы были. А мама говорит, а туда приедем, мы тоже будем чужие. Мы приедем чужие. Вот я, например, понимал, что возможности нет ни у нас, ни у него. Даже увидеться. Письмо. Печальное. Небольшая печаль. October 3, 1985. Кохана Зоха з цілим родином. Дякуємо дуже за ліст і здєнті. Всі на здєнті са молоді і ладні. А брак тен мені, вже і нігді з вами не стане на фотографії. 22 октября 1978 года. З поводу хвороби. Дорогі сини і ціла родина. А це вам не пишеш. Я вже 22 года було, 24. Я, значить, уже, ви знаєте, я вже в то время на ногах твердо стояв. Я просто в себя верил. Что, значит, я работать могу, а там что будет, я не знаю. Куда мы поедем? Там никого нету. Ездить в Польшу бы. А зачем? Зачем? Кому? Лапкой, лапкой, доставай лапкой. Вот что самое страшное в жизни? Одиночество. Страшнее этого нету. Не было семьи. Значит, и сейчас ее нету. Брат в Казахстане, дочь там, сын там. Не успел дом построить. Кто его знает, какая я, как чувствую? Сейчас уже не могу понять, кто я. Кто я? Какой я поляк? Но сейчас меня брось в Польшу, я там погибну. Кем себя считать, это трудный вопрос ответить на него. Очень трудно ответить. Кем я должен себя считать? Скорее всего, ничем. Co tu jest ładnego, ciekawego? Nic. Równe równiny, tak nie wiadomo co. Ni jednej czajki nie. Gdzie oni? Czajki to. A ja znaju, gdzie czajki. Nie ma. Poletiały. O, tam leci. Nie znajesz? O, tam. Nie czajki? A co? Ało, no. To czajka? No, a to co? Nie czajki? O, o. No, no to ja ci pokazała. Mówiłam ci. A co te dźwigi robotały?
баржи ставил. А, Владик, а там тут, тут что то есть? Это ТЭЦ. Раньше свет давала. То ты 30 лет плывалась? Ну. Так? Ага. Что? Владик. О. Ну где ушедłeś стон? Чего? Ну ты работалась, а потом? Да. А потом? А потом в гараж ушел. No ja byłam maleńka, nie? Ja miałam ile god? Ja nie pamiętam. No. Nie pamiętam. To ja ciebie nie pamiętam, ale ty mnie pamiętasz. Nie? Оставила меня так. Брали-то с одним ребенком. Ну, а вот забрала ее и уехала. Ну, а мовилась, что тебя запроводила где-то там. Ничего не проводила. Она уехала и все. А куда не сказала? Не сказала. Не сказала, куда едет. Так, есть. No tak, wzięła i pojechała. Mnie na ręce wzięła. A po niego miała przyjechać przecież. Po ciebie miała przyjechać. Nie przyjechała, bo nie dali. Nie pozwolili. Ja czuję, że on jest bardzo obrażony, że go zostawiła. Ile miał 10 lat? Jak został sam. Mama opowiadała, no Władek nie żyje, na pewno Niemcy go tam zabili. Że nie żyje. Skąd miała pewność? Mieszkaliśmy w Berlinie. O 4 nad ranem stuknęli w drzwi i powiedzieli mojemu ojcu, ty jesteś tym i tym. W przeciągu pół godziny masz wyjść stąd. Wygnali ojca z Niemiec. Uciekliśmy do Białegostoku. A mama moja nie chciała być obywatelem rosyjskim, to nas wywieźli do tajgi. Myśmy zostali zwolnieni ze Sybirii. I wtedy zaczęła się dla mnie moja wojna. Wtedy dopiero czułam, co to jest wojna. Na jakiejś stacji zgubiliśmy ojca. My z matką zostaliśmy na peronie. Raptem pociąg ruszył, a ojciec był w pociągu w innym wagonie i odjechał. Tak rodzice się już nigdy nie spotkali. Mama była silna, kiedy ojciec był. Ja widziałam, jak ona była zupełnie złamana, kiedy myśmy się zgubili i zostaliśmy się bez ojca. Ona po prostu nie była tym samym człowiekiem.
Wyjechaliśmy do Uzbekistanu. Tam brat zachorował. Matka poszła go odwiedzić do szpitala. Ona nie wróciła. Ja 4 miesiące byłam zupełnie sama. I w taki sposób ja zostałam w sierocińcu. Do tego sierocińca przyjechała kiedyś jakaś nauczycielka. I ona mi się zapytała, słuchaj, pamiętasz ostatni adres wasz? Pamiętasz, w jakim roku ojciec się urodził? Wszystko pamiętałam. Po 3 miesiącach dostałam list z adresy mojego ojca. I wtedy napisałam do ojca. Napisałam mu, jak dziecko pisze, że mama zmarła i że brat też zmarł, że ja jestem w sierocińcu. I przyjdź po mnie. Oni powiedzieli, że ojciec nie przyjedzie. On nie przyjedzie. Po czemu ty mu nużna? On sobie zbuduje nową rodzinę. Ale ja zawsze mówiłam, że zobaczycie, mój ojciec przyjedzie. Bo ja znałam, byłam pewna, że moi rodzice zrobią dla mnie wszystko. אני ניגשת לה. שתיים. לא צריך לקרוא, גם אני לא יודעת. איך החרוזים? אני ניגשת לה. מה שיש לך. כן? יותר קטן. אני יודעת שיש לך הרבה אוסף. אופירה. כן. זה מסובך. איך אני... זה בסדר וזה מאוד יפה. אבל אני צריכה לדעת איפה לעשות את ה... עכשיו... Byłam bardzo chora, ja dostałam tuberkulozę w płucach. Wtedy jeszcze więcej płakałam. To nie mówiłam, że czego płaczesz. Powiedziałam, bo chcę mojego ojca zobaczyć przez szparkę. Ale dlaczego przez szparkę, żeby on mnie nie uwidział? Jeżeli zobaczy mnie, zobaczy jak ja wyglądam, to będzie mu bardzo smutno. Oni powiedzieli, nie martw się, wszystko równo, to znaczy i tak wkrótce umrzesz. I ojciec przyjechał. Opuściliśmy Rosję, jak miałam 14 lat. Ojciec chciał wrócić do rodziny, do Polski. Pociąg zatrzymał się w Przemyślu i stał tam cały dzień. To ojciec wziął mnie za rękę i poszliśmy do domu jego rodziców. Nikt tam nikogo nie pamiętał, jakby nie było tej rodziny. I z całej wielkiej rodziny przeżyliśmy tylko my, we dwoje. Nie mieliśmy żadnego celu zostać w Polsce, tylko do Palestyny, tylko do Izraela. Tutaj zbudować nowe życie. עוד לא שבע, פחות רבע שעה. נו, באמת. בסדר, ראית כמה הספקנו מעט שבאתי? כמה הספקנו? אכלנו את האבוקדו, את הלביבות. איזה לביבות? אכלנו את הבלילה. באמת. לא רציני. עכשיו, מה שאני מצרפה... אנחנו צוות טוב, סבתא. מה? אנחנו צוות טוב. אוי, צ'סני עוד נלס שתותה נגדי. On zachorował. Jego choroba była z tego, że wszystko trzymał w środku. Mieliśmy nowy dom, ale nie było rodziny. On był w prywatnym szpitalu. I kiedy przyjechałam do niego, wziął moją rękę. I mówi, jesteś takim dobrym dzieckiem, taka kochana. Co ja bym zrobił bez ciebie? Przyrzekaj mi, że nie zostaniesz sama. I to było naprawdę przed śmiercią. Już? No chwej! A pani krzywa, ja niż chętę są odpacha. To na dwa. No, chcę przepraszać. A nie wiem, kto nam szali mają.
אני דרך הנר שלי. On nie gawary, nic. Nie choczu. On dziadoszko wredny stał. No. No. Nie mowa. Nie choczu rozmawiać. No. On dziadoszko всегда такой был. Taki był, nie mowa? Всегда. Dobry. Daj spróbować. Już tak się czepiłeś kubka. No, dobrze. Dobry. No pij. No pij, pij. Na lu. Pij. Ja tam jak pojechałam, to jego kolega przyszedł i on mówi, że to siostra przyjechała do mnie. Ta, co czy nie chciała? No przecież co ja mogłam chcieć, nie chcieć? Ja byłam małym dzieckiem, rok czasu, a mama tak to zrobiła i tak zostawiła. Oj, ja już chyba nie przyjadę. Tak mi się wydaje, że to chyba ostatnie widzenie. Amnestii, myśmy nie wiedzieli, co z sobą robić. Do biura rosyjskiego, do komendanta, przychodzi depesza, że po amnestii wracają żołnierze wypuszczeni z więzienia. I myśmy nie wiedzieli, kto przyjechał. I dopiero mamusia się dowiedziała, że w tej grupie jest jej mąż, Anasz tatuś. Otworzyły się drzwi na korytarz i taki bardzo wysoki, chudy człowiek stał. W ogóle to jest osoba była zupełnie nieznana dla nas, dlatego że on wyglądał tak zupełnie jak kościotrup. Nie pamiętam momentu, kiedy ojciec od nas odszedł. Wyruszyli w podróż do skontaktowania się z Wojskiem Polskim. Robot o ludzkiej postaci. Robot o ludzkiej postaci? Android. Android? Model Hondy. Na się kończy. Model Hondy? To jest auto, tak? Tak. Nie wiem. Nie, nie mamy. Gdzie jest Narew? Książę. Jestem durna. Przy samym tym. Narew masz. A tu jest Narew. Narew z Bugiem się łączy. Mama zaopatrzyła się w chleb, słoninę, czy też miód.
I to nam pomogło przetrwać całą tą podróż z północy na południe. Pamiętam dzieci biegnące wzdłuż wagonu, nagie i wyciągające ręce i żebrzące, żeby coś rzucić, ale myśmy sami nie mieli. No więc ciągle chodziliśmy głodni, ciągle. I dojechaliśmy do Taszkentu. Myśmy nawet nie wiedzieli, że jesteśmy aż tak blisko Wojska Polskiego. Były urządzane wycieczki w teren, żeby właśnie odszukać ludzi. I zabrali nas. I kubeczki kakao. No, po raz pierwszy piłam taki nektar. To było wspaniałe. Ja pamiętam, bardzo często brana byłam na rękę. Och Boże, jak czasem taki żołnierz tulił. I mówił, słuchaj, ja też mam córeczkę, tylko ona nie dojechała jeszcze. Przychodzi tylu wiernych, tu się tyle osób modli, przeżywa bliskość spotkania z Bogiem. Nie ma takich innych kościołów tutaj. Nawet katedra Westminster nie ma 4000 w czasie jednej niedzieli, 3800. Moim zdaniem to jest niezwykły talent. Talent wiary przekazywany z pokolenia na pokolenie, tradycji naszej ojczyzny, naszego języka, tradycji naszej niepodległości, którą tak ciężko było wywalczyć. Dalej trzeba wywalczyć. Dalej modlitwa Boże coś Polskę i modlitwa, żeby modlić się o wolną Polskę jest ważna. My tu za granicą stworzyliśmy sobie Polskę i jesteśmy bardzo wielkimi patriotami. Po 68 latach pobytu w Anglii ja się nie czuję ani Angielką, ani nie mam przyjaciół Anglików. Się czuję ciągle Polką i no jestem wdzięczna temu krajowi, że nas przyjął, że nie wysłał nas z powrotem do Rosji, prawda? Bo Wołyń był w Rosji po wojnie. Ale to jest taki dług wdzięczności, ale jednak przyjaźni nie zaznałyśmy. Nasi mężowie, bracia i tak dalej ciągle w jakichś powstaniach ginęli i tak dalej. Kto zostawał w domu? Zostawała ta matka. I to mamy już w naszej krwi, że ta matka to jest ta, która broni tego patriotyzmu. Dobry pani. Chyba... Czy pani nie ma rodziny w kolonii? Nie. Mój mąż pochodził ze Śląska. Ja próbuję przypomnieć sobie panią. Czy pani, czy pani w chórze? Tak, a teraz śpiewam w Jazz Choir Addison Singers jako najbliższa. A ta, no myśmy właśnie w Altach były. No bardzo przyjemnie. Tak mi się wydawało, że pamiętam twarz. Pani Alicja, pani miała taki ładny głos. Ja jestem przekonana. Ja bym bardzo chciała panią namówić. Nie, kochana, nie mam. Chociaż odrobinę. Nie mam siły. Dla zdrowia. Absolutnie. No aż mnie wstyd, że wyglądam jak dziadówka, a pani jak w żurnalu. Dziękuję. Proszę bardzo. Kolumny wojska przyjeżdżały do Teheranu, jak myśmy wyjeżdżali. Proszę sobie wyobrazić, że ojciec nas zauważył. Dobiegł do nas i tak szedł z nami wzdłuż przy tej ciężarówce. Opróżniał kieszenie, z jakiekolwiek pieniążki miał cokolwiek, żeby jeszcze nam przekazać. No myśmy już w końcu i płakali i wrzeszczeli, bo on już, kolumna się oddaliła i my już dalej, on w końcu tak w dali biedny pozostał. I to był ostatni widok mego ojca.
sam przyjazd do Southampton. Myśmy już byli nastawieni na to, że nie mamy nikogo. Myśmy zupełnie byli osieroceni. Z wielką szczerością powiem, że ojciec dla mnie to była fikcja. Ja go trzykrotnie tylko w życiu widziałam. To bolesne, ale prawdziwe. Straszna strata. Natomiast matka była ostoją. Ona cały czas pilnowała nas i dbała o nas. I dzięki jej zaradności myśmy wiele przeżyliśmy. Te nasze matki, to uważam, że to były osoby święte. Przeżyły Gehennę straszną i wyszły z tego cało. I wyszły niepognębione, a raczej wzbogacone tymi przeżyciami. To jest ważne, żeby dźwignąć się. No to co? Cześć. Podziękuj, Tani. No, cześć. Za późnośmy się spotkali.